Je désire te nommer ainsi pour que je puisse me confier à toi. Tout a débuté ce jour-là, un jour sombre où j'ai ressenti le besoin impérieux de tout révéler. Tous les biens du monde semblaient converger autour de moi, mais je les ai méprisés pour ne percevoir qu'un trésor unique. Les joies paisibles de la famille, les caresses des enfants et plus rien d'autre. Tout le reste m'est apparu étranger. La folie ignorante mesura mes regrets à l'aune de ses désirs insatisfaits. Je me suis retranchée dans ton amour comme dans une forteresse observant son détourné le regard de l'horizon lointain. Les rêves dorés de mon enfance, autrefois si éclatants, ont pâli, perdant de leur lustre. Je les suivais d'un regard unique, veillant sur les feuilles de mes espoirs dispersés, d'un verre luxuriant, humide au matin, mais se flétrissant précocement. Chaque soir, en méditant sur la journée passée et en anticipant le jour à venir, je célébrais la sérénité de ma destinée. J'étais jeune, quasiment un enfant ignorant le compte des années qui s'écoulaient. Or voilà que je ressens le poids des jours qui s'accumulent et mon regard s'obscurcit. Serait-il possible que la destinée humaine se dissipe tel un rêve de jeune fille ? Les dévouements sans fin, serait-il envisageable que l'amour soit étreint par l'angoisse et la souffrance ? Que ces douleurs et ces tourments soient une sève généreuse qui se fane dans l'atmosphère tranquille de l'assurance ? Je refuse d'admettre cette hypothèse, car dans cette perspective, l'amour deviendrait le supplice le plus cruel, la déception la plus amère, et l'égoïsme astucieux et désintéressé serait la vertu la plus sage. Pour affronter cette crise douloureuse, il faut se régénérer, car il existe des larmes que nulle prière ne peut apaiser, lorsque la douleur et le chagrin s'abattent. L'amour se consume en cendres dans la solitude, après des échecs désespérés, après des cycles de renaissance, d'exploration et de larmes, nous atteignons notre destin en pleurant. Nous sommes envahis par l'alarme et ce refrain résonne en nous, se reflétant et nous incitant à nous redresser. Là où la nature s'épanouit librement, rayonne, se répand et disparaît, apportant une fécondité brumeuse, mais dans l'intimité de notre amour, cela ne peut se concevoir. Le silence devient une plainte et les mots sont cruels. Chaque parole renforce un regret et une blessure. Que faire ? Que faire face aux larmes ? Comment se défendre contre ces tourments et ces douleurs qui nous envahissent ? Quand les larmes ne se mêlent pas à celles des amis, quand une bouche aimée ne vient pas les apaiser dans nos yeux, ne les rafraîchit pas de baisers, la paupière s'enflamme, s'obscurcit, s'abaisse, renonce à sa grandeur. Le nuage s'épaissit et devient un orage dévastateur. Chacun de ces aspects renferme une vérité, mais lorsque l'on est jeune, si jeune, on peine à admettre la moitié de ces vérités. Ce n'est que lorsque l'on vieillit que l'on comprend l'ampleur du renoncement qui s'impose.